tias muaj dab tsi noj. Koj lug noj tas tsaum Koj yog Vaam hab Suav yog kwv tij los yog? Lub qhov chim ne. Kuv tas yog cov yawm koj saib tuaj taav txwv na, cov kwv mas paub tsis nyob rau tau, tau, yuav thaiv nyob saum rooj kuv kuj tau.